Kiembote koana ne Kongo pangizama kinaima mengi ko makulukamba kasi diambu di fioti ilunati ni unu diambu di longi kwani njona wina ngabo musibata po mwana ne Kongo tala ya video kazo lavo kakisoni kisa nakakota kuna YouTube kasi kumbwane ka jambo de wonga kwani kobo nzimbo kafuta no gratuit kwani nanga usonika muna ana ne ko ukisonikisa muna ana ne Kongo ana ne Kongo Kongo ye kapa uka ONGO muna tsuka semuna ngunga ina ngabo tsuka bula yi nyema yongunga pasivo koso diambo tu semuna YouTube muna komwana ne Kongo pasivo yilwa kelenge omona vo ngindu vo longi vo diambu dimbi mona vo diambu nanga diabo to zolola vo dilwa muna matuma ana ne Kongo ekyo salo isalo to banga vo pasi aphangiza eto endawe aphangiza unu longi kwani de fioti nginanga diawo de banika kansi dia di longi nginanga diawo loto malanda endiona winange mbaki silu yematu yembaki silu kabakusa nzevo ankaka akondele kwa we embaki silu yetona fete monavo si atalang engangu zama bo geto bobe mabo ngangu winanga bo nani winange ngey kasi muna ngolo ze yandi obangi ntoto si esasula aphangiza amba diambo de dipa ipobele uno edipa kwane edipa ipobele uno lotala jojo dipa de nene dikalanga vo de nene dinanga muna kati winange funda natu bage jojo dipa natu zenge mukati sidi ndambu zizole wa utadi di mukati muli nange funda fete mona vo funda yepembe kasi na selembo mufunda fete mona vo funda wozeza keni nange ni funda kasi natale dipe kumbazi fete mona vo dipa kumbazi ngolo keni nanga yo itwaswani de dipa vo kumbazi kafete kala ongolo pasivo na unsimba fete mona vo lina ku kaini soto kakubo so zongolo ze dipezi kala ngumbazi zibani kange emoto pe kakala ye tiki disi mumoko ze desimbere dipa kasi na zengi dipe mukati kati fiti mona vu mukati funda yepembe eyo funda kaina ifuana nako yengolo ze dipe mukumbazi aphangiza dio funda unangozeza kukati iuna kavwandira ngeyani dio funda ukati nakalwake yoyo ipila disongele kwe dio dipa dividi kabaike kuna tiwe katuka pasivo atu wa andia mama mimi semindele nzevo mukona landi winanga mama bibish nzevo mulando winanga nge mama Mandebika Veronica mama Isabelle Bunga nzevo mukona landi luninanga enge Iveti kuna Agne enge mama enketo manu Pastor Santos manu Santos nzevo mama Cristina mulanda uninanga enge enketo irmão Shora nzevo mama Inokulu mukona landi luninanga enge pangya munketo utuke kuntikala ko Fransa nzevo waito ko itone teti dioko mulanda wona ko Sevico okonda kwa kwekhumbu kutuka kona vumke nketo ko ngikuntiwe tuke nge
mukuna sasu dingini nanga apangizama nasiko kumuna kati njo napfunda na umbaikisa fiti mona bo uzeza keni na kansi diambo di funu sul kulutela bo e dio funda di pawli na to simbe kumomoko ye yandi ye ntima ko ngey kala ngi mukati ufwana na ina e ntima dia ko mukati uzeza kwa ni keni nanga modi funde dipa modi funde dipa wa uluto malanda e ndio funda siri mumoko nabake maza ni natiamu ni maza mnazulu funda kidiamu di bangama fete munavo watoko nese maza yeni funda mukona zezi keni nanga kawako kizole loko lo finga bo ange kibanza ngenge gebina ngenga bo ngeo wanke nga mbambo to bobe muno na monabo maluvunu obake funda osemumo ko bake maza osikuzu ekuzulu fete mona bo dipa mukona zezi dina mukona zezi keni nanga enjo na funda mukona zezi keni nanga wato kudikele kage maza eni sudi eni funda mukona zezi kage keni nanga nasia maza zizingi nasia maza nakaluta mona yo funda fete mona bo eni funda manisi tangi kange moko kange koko kwa fete mona bo eni funda ni mutu fota kene kakala dia ka onne niko e maza sidi kuna funda nakakota kufunda funda fuata kene e ndio na funda kalindi diuka dia kako e funda modi ntima muna ntima mutu ntima imaki lunda ngi luzingulo mutu ilunda ngi moyo mu e mutu entima entima nakazeza nge mutu wendelele mutamutu lenda kala kwako vo konda kwako meso uni nanga vo okonda kwako ematu vo lenda kulonde nwange mutu kuboba diaka ko nana luva fuluga ye mbobo mimbi kansi na londe nwa mutamutu kuti mona bonge mutu omoyo kaka uni nanga lenda kuzenge malu vapiti kuzenge mogo enlembo fite mona bonge mutu muzinga kaka uni nanga kansi embundu nakazeza nge mutu wendelele kidiamu ndole bobo mona dio diamu yakaifu tukaje kufunda funda dipa nakabaike kudipa yentima mutu awole afwa anana funda wozeza fite mona bene mutu entima diaka wozeza kasi entima maukulu mato kote kuntima maukulu mato mone meso maukulu mato gwe matu maukulu mato bobenwa na makota kuntima entima kazeza koze zezele wakato kote muntima mato gwe matu mato mone meso entima mugonaze ezikeni nanga modi mutu nange funda mumuoka to asema ate semaza walto kona semaza kuna funda funda muzeza keni nanga maza na isaka muna funda ka imani sako imani isi fite mona bonge mutu ele funda kalini diuka diako funda ifuidi muna ntima pena iluta na soki zizingi kuna entima kazeza koze zeze nge mutu mutamutu muna ntimeno kalokotisi mamengiko walto kuna soki mambo kuntima mambo mukana koti meni nanga apangizama mumama to kwendo kumuna mbunduzeno kuna ntima kwengeye entima nakafuluka mama mukalenda moko sekazeza nakazeza mutamutu nge mutu
bondokele fuidi ngeye idina lo mona avo endio mutu embi timambikena mbika banga kasi mutu katofwa mkonazi ngikena maukulu mambika banga yandi muna ntimano kama kota kalina zenga mutu enti kalina zenga mutu entubo mzengele ko nakapani keni mavi vila kene kuna ntimani kazeko pa na mutu mone ngainzenga entu vila kene kwani mambo mambika to bangi yani vo muntimani kama to kota ko entima pika to kaitwa zeza ko vo muna ntima ko maukulu to banga ma kutomo koti sam kuna ntima kuko entima kalenize zako nge mutu moyo kala kansi mambo toko na soka muna ntima matwa mone meso matwa gwamatu matwa bobeno vo mukwena koti si ulinange muntima entima sekazeza dio imaki bonda nge mutu idina lo mona abo watu ambote bo inange ntima mbote kazingi lako ekuma maukulu mambote abanga abanza abo mama to abanga mandatomise ya tubo diambo denzo labo atwakala enzola kasi makulu kabanga ikoka kama twato mako ewa yani mona kinange ntima pa pase mama ko to banga mama twato mako yani mukotsa kinange ekuntima entima mkonaze ezini langa yani katwa zako yani mukana nyogi kagenda ngabo edio diambo yebanza bonje na mutu wakakonde linzo intungi linzo kabaka nketo yana kakoteku ekunzo wauya ni mutu ibene nzo waunze enzo ankakaeze ezibwise enzo ankakutweze isikunziona enzo ewamo mamma to banga mambi enge mukana kochunange kuntima kutwa zako mukivonda uninanga ewawo kuna ntima na mafuluka entima kauzeza ko seuzeza fitumona bonge mutu fuidi diamu itokulutela loziule matu edio diamu lito bange tswaswa nibo watu lumonange kwa baba ntode nanga bo avafuluka entima mbote kazingila ekuma maukulu banga mambote na mafoka akotese emuntima watu banga mambi maukulu mambia banga ekuntima kakotisa kwa umako nakabanga kaka mambi nakamona kage nlangi vini nakavandire vini nafuka no vini mama vila kene kuntima kamukotire diambuluko idiodi azingilange bantoto ebabenza watu na bontima mboto tafulise mambo kumbundu mkonapi taka ni nanga ekuma bo mama kulo to mona kama to toma ko mkona ko sene ngunti ekunti menti mana fuluka ile mutu bondokele apangizama mona bo yevani kilongi apangizama ya ilumbu atu mkona fueni nanga yebobile diambo de G5 buga mtamutu G5 dio diambo to bonde ya eatu ankaka akonda kwawo embundu ko akonda kwawo nitu zekimutu akonda kwawo embakisilu wawito kuna bobebo G5 anka akutu afuemele bonge zawadi mutu G5 lisongele nga ki mutaze atu tanguze nkaka povelo zeto povelo zekimbuta tanguze nkatu baba yika ibaki dioko iteti dioko ikatulinkande ikatulimwa mwanzi anka katwa pingi lo mono nginda kusano kina baki dioko inatekwa kidioko ikatulinkande ikatulimwa mwanzi wa unanda te dioko na katulinkande na katulimwanzi nge mutu kidiambu mona mwende kaka bene mutu tetele idio
Kasi tua popa ko inatedio, edio ko itete ikatulin kanto ikatule mwanzi. Diambu dinkaka ito popa. Ipovelo yo. Povelo kwani mutaze yake. Na popa bo yetete dioko. Kikwenda kuzandu ko ngena baki dioko inatedio iteta. Kasi mamengi ngina mau. Ikambe yatu. Mu mambo ikambe yatu fiti mona vo tukiri kuna zulu ngeli kuna ndimba. Mau kulupa paikisi pasipo atomaba kusa. Kasi muna populwa mabomba kidio si bongi dio kitete dio kuvo diabu di panga mo di langa mo di suwe kama. Tukatoa bomba kubo se tete dio ko mambo menla ko maswama. Siengiza ngiza kambe ya to pasivo. Mama toko bange pasikatwa zako. Mama azamo kuna kwenda na bagingi ingini. Edo diambulu gwabo yeka yetete dio ko ikatule nkanda ikatule mwanzi. Mutaze yatu yebobele diambulu G5. Endiona kabaku si diambulu G5 iko yeka yesasule dia kifioti. Wambagili dia kitango. G5 kakumbu mutu go. Ankakabuwa zolevo azaya tasilwe G5. G5. G5 idioko. Ikatule nkanda, ikatule mwanzi. Kansi na tasula vo G5. Vo G5. G quer dizer geração. 5 quer dizer geração 5. A quinta geração. Agora, quinta geração quer dizer o quê? Nada. Quer dizer apenas quinta geração. É por isso, tanto que a boble de ambo de mala de kimbevo de coronavírus, o boble angina ngabo G5, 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 G5. E G5, vo 5G. Katua popa kwa nidia diambuko. Kanse mono. Mambo itoa bobla. Mambo meni nanga mukati. De G5. Muna kati ko G5. Muna yayimbandu G5. E mambo maso wele. E mambo makinza kulu. Zina ngo muna G5 mambo malutidi. Katunajia kama kinza kulu kube. Tujiri muna ye tangu yepa. Tangu yepa. Como digamos, falamos em português, nova geração. É apenas isso que estou a dizer, G5. Mas na nova geração, temos coisas que estão lá dentro, na nova geração, que trouxe a doença coronavírus. Que eu estava a tentar explicar que não. O G5 é a velocidade dos equipamentos, por exemplo, do telemóvel. No G5 temos radiação que está a matar as pessoas, que são a nova tecnologia. No G5 temos optic cables, cabos ópticos que estão a meter subterrâneos. Momo e mambo e tua bobla. Então, vamos bobla em diâmetro. Então, quando eu digo G5, tô G5, que estou a dizer daquilo que está lá dentro. É uma forma de dizer. Então, assim que estou explicando pouco a pouco as doenças, a morte, não sei o que está... Tudo isso está globalizado na nova geração, que é a geração 5. That is the G5. Agora, G5 não quer apenas dizer telefone, não. Muita coisa que aconteceu nesta época, que é a época 5.
Então, os que insultam pensam que eu sou intelectual. Não, não sou intelectual, não. É mono que não como um ko. Kansi é mono. Musi vatangina, mwana zombo ngina. Musi ngola. E maokulu nze mono, itwa longuka. Atwa kutsonga. Namba kusedi diamu vodi mbote ngina nga voye kamba, kanda, pasivo. Akikonga, sengi enda ngina kambe kanda. E mono mukuna tangi ngina nga lumbukie, mukuna longuki ngina nga lumbukie. Konso lumbukie mona bol ndo giri diamu di pa. Lena kala bo diamu di mbote di salisa kanda diamu, fiti mona bongizi di kambe ka, e kanda. Mutamutu ediadi longi kwani nzevo nkaka vo mudia kena ikio kilumbu didie nwini lunguile bomala bo endio kimutu kikabanza ngeni mutu kibanza kwa madiambo ko ito mono ko mono unene nginange nginange ofio tino nzola kwa ngina zawe mono waizola nge kana diama ya pangizama e bata diama jojo ikibani kilange tango na mona diambo di papo diambo di mboti ikambe kanda ikangina kina kambe ka ekanda kasi kitwa kisonga ko koenu to banza bo yani nani katwa banza kini nange yani bo mbwangwani bo uva tetu ke polo bo uva pangizama lo lemvuka na mona bo diambo pobele mono kuzolo dio ko kusikwa ko kumbundu ko bilakana kwani mulomba nginange lemvu. E ndio pangi boba que Lucas está monavo é para você pensa o que é, explica-me o que é o G5. Não, eu não estou a explicar a letra G5, não. G é a geração 5, que é a outra geração, mas naquela geração temos coisas que estão lá dentro, que veio naquela geração. Isso que estou a explicar. Os acontecimentos, a tecnologia, o processing of the new generation in G5, the speed of the waves, the speed of the microwaves, the new inventions. Então, irmão, eu não estou a vir para perturbar os pensamentos do nosso povo. Não, eu estou a educar o povo. Seu irmão é inteligente, eu gostaria de aproveitar da tua inteligência e terei muita honra de ter um irmão inteligente como você que está a corrigir para ajudar o nosso povo. Mas o irmão, como informação, na Suécia, não estão a morrer porque meteram os cabos ópticos subterrâneos, mas não está alimentado. Ainda estão a dizer ao povo para passar a meter o chip no corpo. Em vez de aumentar o G5, que é a nova tecnologia, que os acontecimentos dessa época que eles fizeram, que estão a fazer, matar o povo. Porque o irmão queria que a explicação fosse desta forma. Mas quando digo G5, estou a dizer tudo globalizado que está dentro da nova, que veio agora, que estamos a fazer. Porque os cabos ópticos da muita velocidade não existia. Irmão, não vou falar muito para... Às vezes também quando falamos, escrevemos e outras palavras também que nós escrevemos, porque pensamos que eu falo bem português, então eu posso escrever. Mas há pessoas que não falam bem português, mas entendem bem o português. Não sei se o irmão apanhou isso. Não falam bem português, mas entendem bem o português. Você que fala bem, pensa que fala bem, e quando escreve, às vezes você não entende o que você escreveu.
Mas a pessoa que vai ler pode como diz, descorticar a frase e entender isso melhor. E eu não sou ladrão. Eu não sou alguém que está no cuculand, como diz em inglês. Uma pessoa que está a imaginar, está a sonhar coisas. I don't live in cuculand, but I try my best to put things through in the right way. I always do, honestly. E o irmão que estava a tentar insultar ou corrigir, talvez, mas estou a dizer a verdade. E até vou ir um pouco longe, com a pangizama e bobobo, e que embevo de coronavírus. É uma doença falsa. A verdadeira doença são bactérias. Que pode ser morto com Dettol, com desinfetante, não sei o que. E se for infectado com cloroquina, quinina, acaba a doença. Então, eu fumo e tudo se for ondas da tecnologia deles, que eu estou a chamar de G5, que lá apanhou. Então, vamos vou coronavírus. Então, eu como que vai que seja de boca a tua punina do coronavírus. Muito. Não é o verdadeiro coronavírus, mas o falso a tua punina. Que estou a dizer a verdade que não são ondas daquilo que eles inventaram, que são dos cabos ópticos que eles fizeram, que aumentou a velocidade do processing da tecnologia, dos telefones, da transferência das coisas. Se foi aquilo que ele apanhou no tempo que ele está a trabalhar no escritório, no outro sítio, ou talvez passou num sítio onde que encontras aquelas ondas, a pangizama, pelo culvunako, kabukako. É como nem kisiko, me sadise, e do diabo. Diambo de tango, e lumbukumi, kabanga zoko, selo wekumbu. Ilu kembe mo. Walto amona bomono lau ngini nanga, kina lau ko. Kansi, ilu kembe. Nanga fo kimbe fo kinkaka. Ka coronavirus ko. Kadi kalipi dio e dio coronavirus de kieleka. Dina kwa ni bacteria. Kasi nadikala coronavirus de awe yao. Ato vuni de kumbu. Que são ondas da invenção deles que la apanhou. Totala. Pablo que muito que ndogi unanga kiao. Kakindogi ko. Ekuma. Maitokulu kamba. Makeleka. Kavuka. Kumbu seri baika. Wende lele. Kima kumbu ngabani ka ikumbu luno. Indeed. Ekuma dio kumbu. Kadina di keleka ko. Kasi dio to sweka. Dio jamu di indeed yani. Apangizama. Dio jamu ngakala dia di kulukamba. Kokanda dia ukuli ni Kongo. Kuangudi zeto. Manu masivi. Irmão Paca Emmanuel. Utagua kanako. Irmão Kupanyama. Manu Costa Matondo. Kulina ngingai Mama Maria. Obutukai Panyama. Leonardo Nzoluvonda. Kienga ketuya. Kimbote kia Kupanyama. Kuirmão Dom. Maître Gibril. Panyama Godinho. Kupanyama Lemus Indu Nzevo. Enitu. Itome ni Panyama mukesi ngina sebo. Ogla mutamutu tomokena. Kwa pangisa ukulunizela ngapo pangise keto. Ena muna kule jini Kongo. Na pilaka na kumbulu lemvuka.
kuambuta zama tuneza kwano manu Douglas Mfula kimbote kya kumbutama kibila kana kuambuta za ukulu eni nanga muna pangyama Pastor Chimba kimbote kyaku enleke bakitwa muna ko enleke mon kaka Pastor kininanga Pastor Lindanda irmão Bruno Lumega faz tempo que não via família que bilaka na kanda ko ikhumu kuna tinizinanga waphangi kibokele ko ya ilumbu kibilaka ene ko thangzen kaka ngindu mkana ko zinanga munda mkana bo Manu Afonso keva kikita ntumitangwa mbutama kibote kyaku irmão Kaila ele sempre faz transferência da contribuição dele na nossa conta. Irmão, um abraço do seu amor. O irmão Paca, o motorista, ele sempre faz a transferência dele na conta da contribuição. E estou a pedir o resto de todos os membros. Temos num momento difícil, mas sempre que tiver possibilidade, através dos bancos, online, sempre faz. E estamos aí. Toyokanda ngeni nanga Toyo ni Congo Manu Zakaria Mayala Dioko Pilula Manu Kembote kungudieto kukanda dia okulu Luto masala na ni Congo Kembote kiel. Ciao ciao.